Okay. Tuna awng zihziah lai e. Tu phei vo. Okay, hih pen a siangtho mun hi na, hih sungah i muh dan a, ban thum om a. A masa pen hiah ompihna an lum sabuai. Ci na, hih sabuai pen singkah singkah kibawl hi na, kham kizut. Hi na, hih a gei ah, bang cia, hih kham lukhu limcinna nih om. Hi na, a gei tuakah nih om. Tua khit ciang a tungah an lum 12 om a, tua pen mun nih a koih uh, khat a guk, khat a guk. Hi na, Israel te amau hun lai a pen, hih Pasian in kal khat khat vei biakbuk sung lut ding hi na, amau hih siampi ten mah hih moh pen a thak tawh laih. Tua khit ciang tua a lui pen amau tua ni hih sungah ne uh. Hi na, hih pen amau kal khat khat vei bek bawl. Tua khit ciang a hih takah pen paknamtui biakna tau. Hi na, hih paknamtui biakna tau pen singkah singkah kibawl hi na, tua pen kham kizut. Hi na, hih tua kibat loh pen hiah, kham lukhu khat bek om mah. Tua khit ciang kili tawh. Tua kili tengah tua zingsang le nitak kiang biakna si pen a siangtho mun ah paipih hi pen maw. Tua si pen amau hih ki ah tat. Hih pen tua mawhnate pen hiah kiciamteh cihna limcin. Tua khit ciang amau hih takah hih kuang sungah meihawl om hi na, tua pen hiah, meihawl biakna tau tung pan a lak uh hi na, hih sungah tua pen amau paknamtui vui khah, tua le meikung pai to. Tua pen amau zingsang le nitak biakpiakna a neih sin, zingsang nai 6 le nitak nai 3 ciang a, amau siampite pai na, hih sungah, paknamtui vui khah. Hih takah meikung pen a leng den ding. Tua khit ciang a thumna hiah khuaimei vak. Hi na, hih pen bel tua, bang cia tua khutsamna kuang dan a hih pen bel a gawlzah hong kigen lo maw. Hiang hih pen kham citak pan a kibawl. Hi na, tua khit ciang hih pen tui, tua kham pen tui sak mun a hi na kibawl hi lo na. Kham awm khat pen amau, hih Bezalel a kici mi khat in sek tawh sat hi na, hih dan ding a bawl. Hih pen kuan sagih nei na, tua takah mei om. Tua khit ciang sathau ding a olive thau zang uh. Amau hih mei zong mit ngei lo in. Tua hi ciang a amau zingsang nai 9 le nitak nai 3 a hih a bawl, hih takah, paknamtui zawh ding ciang amau hong lut hi na, hih takah sathau hong sung. Hih mei pen tangsak den uh, zingsang nitak tangsak den uh. Tua hi na, hih tegel pen nisim zingsang nai 9 le nitak nai 3 a amau hih takah na sem hi na, tua khit ciang hih pen ciang a kal khat ah khat vei bek Sabbath ni ta sem. Tua i Lai Siangtho simna Mark a lian 12 ah, Topa Jesu amah a sih khit ciang a thokik in a vantung gam kai in a, a Pa gei-ah tu ci. Tua hi leh a Pa gei-ah tu hi leh koi takah hiam cih en suk ni. Hi na, Topa Jesu pen hih Moses hun lai-a tua siampite in nasepte pen Topa Jesu in eite a dingin nasepna limcin. Hi na, siampite pen kum khat ah khat vei bek lut thei. Tua mah hih siangtho mun pen amau ut zahzah nisim a a kisap dandan a lut thei. Hi Topa Jesu bel a kilamdanna amah vanglian ei ca ut leh bel a siangtho bel mun sungah lut thei. Ei hi hang hih leitunga tua a nasepte limcinna pen a siangtho bel mun sung lut pah lo ding ci pen hong lak. Tua ciangah Topa Jesu pen hih siangtho mun sungah i zon masak kul ding. Hi na, Lai Siangtho sungah a Pa gei-ah tu ci. Hih teng lakah a kibang lo pen hih bek om. Hih in pen nih ta om nen, kham lukhu hi leh zong nih om. Tua khit ciang moh lum hi leh zong nih ta om. A kikim nih om. Kham lukhu a ngaihsun phot ni la. Kham lukhu pen kuate in khut zaw ding uh ahi a? Kumpite mate. Tunung lam ciang bel hi, tua Miss Myanmar te khong ka rana. A la pia na khat ten bel khu ina. Ei ang. Hi dang lai-a pen i kumpite in khu. Kham lukhu khat pen kumpi. Kham lukhu pen kumpi nih limcin hi a nih om hi ciang a. Pasian pen amah leitung vantung kumpipa, amah bawlpa, bawl piangsakpa, tua ciang kumpipa hi ci kici thei mate. Tua le khat zaw pen le Mangmuhna in Topa Jesu Tapa Pasian pen kumpite kumpipa, tote topa ci. En kumpi nih nei. Kam lukhu ni. Topa Jesu le Pasian. Tua khit cianga Topa, Pa Pasian le Topa Jesu. Tua khit cianga moh pen cianga Johan sungah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, kei pen a nungta anlum, vantung pana hong paisuk anlum hing ci. Tua pen ka moh khat pen Topa Jesu hi ci i gen thei. Tua khit cianga khat zaw pen cianga Johan lian 14 sungah nungzui khat Philip a cih khat in Topa Jesu kiangah, Pa hong lak in, ma, Pa koi ah om hiam, hong lak in, Pa Pasian a cih ciangah Topa Jesu in, nang tawh kong om khop sawt ta hi lo hiam? Kei hong thei lo na hiam Philip aw? Pa na muh leh kei hong mu, kei nong muh leh Pa mu hi teh, kei le Pa pen pum khat hi ung ci. Tua hih moh tegel in Pa Pasian le Topa Jesu a kipum khat ahihna tutkhopna limcing tua bek tham lo a, Isaiah a lian 14 sungah zong vantungmi khat Lucifer kici vantungmi in, aman Isaiah a lian 14 sungah bang ci hiam cih leh, Isaiah a lian 14 neu 13 ah, vantungah ka kahto ding a ci. Aksite, Pasian aksite tungah ka kumpi tokhom ka sangkhan ding hi ci. Pasian aksite cih pen, tokhom cih pen tua sung a siangtho bel mun sungah Pasian i tokhom. Tua pen a man ding. Ahi hang tua bek tham lo a bang ci hiam cih leh, leilu lam pekpek ah mipite kikhopna mual tungah ka tu ding hi ci. Hih pen, hih khan sung pen mipite tutkhopna ci, congregation maw, mipite tutkhopna kici na, leilu lamah a om van khat bek om. Tua pen bang hiam cih leh, i mo. Hi na, dawimangpa pen aman i Pasian tokhom bek deih lo. Amah hih Pa Pasian le Tapa Pasian tutkhopna mun pen zong deih. Tua khit ciangah Mangmuhna a lian 1 sungah mangmupa Johan in amah pen hih Patmos tuikulh a om in ah, amah pen Lai Siangtho sim laitak hi pen, den ciang zong thei ni la, Lai Siangtho na kan na limcinna hi na. Lai Siangtho sim laitakin a nung pana aw ngaih mahmah pengkul banga aw khat ka za hi ci. Tua a zat ciangah amah na en leh hih khuaimeivak sagihte kikalah tapa, mihing tapa tawh kisun ka mu hi ci. Tua pen Topa Jesu maw. Topa Jesu in hihte kikalah tua siampite i amau i nasep pen hih mei a mit ngei loh dinga sathau a sung. Hi na, Lai Siangtho sungah Samuel masa sungah tua sathau in pen Kha Siangtho limcinna. Topa Jesu in hih, tua khit ciang hih khuaimeivak sagihte pen Mangmuhna sungah simsuk leng pawlpi sagih ci. Tua pawlpite pen hih biakinn a cihna hi lo in ah, hih leitung hun. Tun ei hun nunungah nungta ta, pawlpi tawpna penpen hi ta, Laodicea. Tua hi na, Topa Jesu i aman pen hih pawlpi sagihte, tua hun sagihte sungah aman a Kha Siangtho a buak hi na. Tua pen John i a muh. Tua khit ciangah Mangmuhna sungah hih pen bang limcinna hiam cih leh, mi siangthote i thungetna ci. Tua mi siangthote kua hiam i theihna? Eite, nang, kei, ei thungetna. Tua khit ciangah Timote nihna sungah pa khat om a, tua khit ciangah palai khat om hi ci. Ei le pa kikal a nasem palai. Tua pen Topa Jesu. Topa Jesu in i thunget ciang Pasian amah min tawh i thunget ciang, i thungetnate pen hih vantungah mawk len ziau, ei kei le hih inn tung khum tungah mawk len ziau lo dinga, Pa kiangah a tun dinga, eite tang dinga, aman nisim na hong sepsak. I thungetnate pen amah min tawh i thunget ciang, i thungetnate pen mawkna sawt lo a, Pasian in zak dinga, aman eite tang dinga na hong sepsak. Hih pen Pasian, Topa Jesu, amah a thawhkik ciang, a siangtho bel mun sungah lut pah lo in ah, hih sungah na hong sepsakna kimu. Tua hi leh tun ei leitungah om lai bang dan in hihte pen i nuntakna sungah zang thei ding hiam? Tena i gensa mah bangah ei tui kiphum ciang, eite zong Pasian Kha Siangtho tawh i suahkik ciang naungek kipiang. Naungekte pen amau a khantoh nadingah an nek kul. Tun ei siangtho mun sungah tena hiah mu, mu. Johan masa lian, Johan masa, Johan a lian 1 a neu 1 sungah bang ci hiam cih leh, a kipat cilin thu om a, thu thu in Pasian tawh hi ci maw. Mangpau hi le kammal. Tua taka i neih Pasian kammal pen Lai Siangtho. Ina, tua siampite amau kal khat khat vei hi moh laih hi ven maw. Ei zong kal khat khat vei kithawm a thu i ngaih pen hi moh a ne tawh kibang. Ei hang hi taka kal khat khat vei bek an ne ing a ci om na? Om lo. Om lo mate. Kibang om zo lo. Tu zong ka gilkial ta. Ka gil lo hang. An pen nisim i nek ding kisam. Hi i pumpi hoih taka a gamtat theih nading, i cidam nading a an pen nisim i nek ding kisam. Tua mah banga i kha siang, i kha zong nisim an i nek ding kisam. Lai Siangtho nisim i sim ding kisam. Kal khat khat vei biakinn ah pai a thugente i ngai bekbek i cing lo. Lai Siangtho ei le ei a i sin a i kan ding kisam. Bang hang hiam cih leh hih pen Pasian in ei hong hopihna. Tua leh en Pasian tawh koici kiho kik? Thungen, thungetna. Hih pen Pasian tawh ei, en Pasian thungetna tawh hopih, aman ei ama kammal ahi Lai Siangtho tungtawn pan hong hopih. Ina hiah, nu le pa zong om, tua ciangin tangval nungakte zong om. I lawm le gualte, i nu, i bang le i significant other maw, i zi, i pasalte tawh i kithuahna a khauh theih nadinga kiholimna kisam mate. Tun a pasal bek kiho, ei kei leh mi khat lam pan bekbek hoho ding hi leng tua kizopna pen a sawt lo hong kitat ding. Hih kizopna, mi nih kizopna khauh theih nadinga lang nih kihona kisam. Hih pen Pasian le ei kikala lang nih kihona. Pasian in eite pen ama kammal tawh hong hopih, en Pasian pen thungetna tawh hopih. Tua hi leh hih i kha lam ei khangto ding ina, i kim i pam a om mite nong muh ciang amau Pasian i hoihna mu ding. Mate lian 5 sungah Topa Jesu in keimah in khuavak ka hi hi ci. Tua khit ciangin aman bangci beh lai hiam cih leh note in leitung khuavak na hi uh hi. Hih pen lei. Tua dana Pasian tawh kizopna i neih ciang tua hi leh eite pen mite a ding khuavak hi thei pan leh. Tua khit ciang a kipat a ka gen hih pen nisim i tot ding lampi hi ven maw. Late lian za le, hia Mangpa zong sim thei nu cin. Late lian 119 neu 105 sungah bangci hiam cih leh, nangmah thu in khe ah lam hong lak meivak hi a. Lai Siangtho zong pak. Na thu in ka khe a ding meivak hi a, ka lampi a dingin khuavak ahi hi. Hih pen nisim i tot ding lampi ina, ama thu in eite hong lak ding meivak hi. Tua hi ciangin Lai Siangtho sim a nisim i thunget ciangin kikhangto thei pan ding. La zong om mate, Lai Siangtho sim, nisim thungen na khangto ding hi. Ei hang, Lai Siangtho sim lo ding, thunget ding mangngilh leh bangci i kiamsuksuk. Tua kiamsukna pana i khanto theih nading Lai Siangtho sim a i thunget ding kisam. Tua hi leh i vengte nong muh ciang, i ute, i naute, nu le pa, tate nong muh ciang, amau ei hoihna mu lo ding. Pasian i hoihna, Pasian i Kha Siangtho amau mu ding. Tua pen, hih pen i nisimna i sep ding kisam. Mawhna nei hing cih i theih ciangin Pasian kiangah thum ni ding ina. Tua khit ciangin a kik a hi tuiphumna, ei zong Pasian suahtak kikna, ei le ei i deihna, i lungsim deihna nial a i hih ciangin eite naupang kisuak kik, kha lamah naungek kisuak. Tua ciangin siangtho mun ah om ning ina, en Lai Siangtho sim ning, thungen ning, Pasian kiangah amah Kha Siangtho i nget ciang, aman hih Lai Siangtho hong telsak ciangin i kim i pam ah en bangmah gen phul lo, i lawm le gualte nong muh ciangin i kilamdanna amau thei pah ding. Tua ciangin Pasian a ding ei khuavak hi thei pan. Tua hi leh ei pen tua hong pai ding ahi khensat ni, the day of judgment, tua ni a ding a kigingsa hi ding hi a. Tua ina, paisuk ni la, tua siangtho, siangtho ni, tua thukan suk lai ni. Tua ma dotna khong om nai kei leh manzai na khong om nai. Om kei leh, tua, i ka.